Сотортағыта бөлігенгер ұлыстар сайдыларғар тұғыламыт инвест форум нүрбаға үтілуіпті. Аны мұнны қыбанына тірәхін мәң қаңласы ұлығығыр үтілуінна. Мұнна екіс түгілін елінің әрдәғі жоғыс ванна орты орбана егетін тұла дүлестілер. Форум сүрін сұғыла сұруға местеттігер тұққа әстіптін тұту материалын онтын датын продукцияна оңыран тағарар, ванна нехиленеға арасын өне оңырар, түсірігер оларар үлелер урбаниттары өйехін. Екатерина Ефремова кіпсир. Инвестиционный форум кыттар урбаниттар проекторын кабанынан икки секцияға арарылан экспертне хамыхиялар иннелергер көмескенделер. Оңорон тахары оны өңіне оңору секциятыгар 11 проект жүлге тағысты. Бир бастыгынан мәңа аңылыс улуғын ытык серегер тұтылыбыт, Урахалах культурный этнографический комплексы, табағатағы ат базатын онна Арысылуыдаға улыхан тарын ден ұраты көстюлі ақсері 1 сетімінге түмер мәңе тревел туристический кластер көмескенне. Урахалах бұт эксклюзивный объекторнан национальный бранитры объекторы тоқпа любой тарайыны бартын идеал потенциал. Агропромышленный комплекс секцияға без проектан бир дейте чурапчы онна усалдан урбаниттыра болулар. Мене хангалас улухуттан оғыруат ағын үйнеринен кығынлары жарықтынын бағалақ саңа улақ қачақтамы тәпетнес тәқтарілді. Икки улахана вашықырен елеше тұттар саналақ Лена Атылыр Эргенеркин Паалоскайтан оны төңілуттен модульной убойной пуны турулар қоту тұйқа айсыватын потебительской кооператива кытынылар. Белем проекттерден беге бар Сергей Тевит, оннатын Сергей Тевит тағаны, онна дальше Инвест форум ураты ылжытынан болла Кытай Республикатыттан келес ылжар Амур Юань Дун бөлен компания салаячыта. Кытай спецтехникатын өременнүр атылыр кыяқтақ компаньон көрдүбін. Бу компания бигилу спутугар уонна республикага даганы үлелер интерьерен болар Кытай техникатыгар аналлах саппас частарын агалы сервисне кинлери үлелети. Эти рынок бигеха билген агас турарын беги бара үдүбүт. Онтон сайдан дальше техника поставкатыга тие барыкка хап ден үдүбүлөк бит. Инвест форум түмүгүнөн таарылар резолюция манна кыттыбы турбаниттар проекттерин өйүргө арас кайсыларынан инвестиция көрдүргө төхү болар. Мантан салгы инвест форумга кыттыбы проекттер республиканский федеральный конкурстар дойдулар иккердыларынағы форумларға, оны конференцияларға кыттар кықтаналар. Екатерина Ефремова, Максим Никитин, Саха телевизията, мәң қаңылас.